mata lôn ro lam reumbang-reumbang, ingat saboh jan lôn peubuet desya, cukôp meunyeusai di ulôn tuan, bah pih desya nyan ubit lagée na. 12 jaroe ulôn leurejang, malaikat teuka geujak cok nyawöng, peurintah Tuhan. Meunan lam badan di lôn teurasa. Adik-adik lôn tuan banmandum sekalian nyang berbahagia nibak teupeu nyang uroe nyoe geutanyoe sama-sama tabalah pantôn droeneuh deungon lôn tuan, baik pun mak-mak lôn nyang na pat mantong lagée ibu bunoe dayah Geulumpang, bék salah kamoe, dan óh lheueh nyan lom na syedara saboh teuk bunoe, kemudian ka na bacut bunoe ka na watée azan. Tapi insya Allah, mudah-mudahan meunyoe jeuet dike droeneuh jeuet neumeudike, ataupun jeuet neumeunazam karangan-karangan yoh jameun ataupun karangan jinoe, dan kemudian óh lheueh nibak nyan, meunyoe jeuet meutik neumeulagu, kadang jeuet bermacam-macam lah pokok jih. Ateueh nama mensyairkan kegembiraan, jangan menyalahkan dengan agama, hana masalah gurée meutik jih. Reudôk taloe blang, ujeuen taloe glé. Siak koh padé cot padang lela, lôn duek ngon lôn dong ie mata dilée, teuingat sabe adék Nurmala. Meusti meunan lé, nyang keunan peugah keu adék Nurmala nyan. Nyang meunan cuntoh lôn peugah. Sayang blang luwa meuneugoe jareueng. Blang luwa, tapi watée geumeugoe jareueng, jareueng-jareueng geumeugoe. Sayang blang luwa meuneugoe jareueng, tithon nam buleuen hana seumula. Pakon hai adék teuseunyom kulum, ngon soe dek buleuen lôn meu'en mata, meu'en mata awai. Oleh sabab nyan, wahai urakan, adék-adék lôn tuan nyang na sipeunjuru Aceh nyang mulia, nibak teupeu nyoe peugah haba ngon ulôn tuan. Nyoe haba pantôn teuh mereka. Kadang keuneuk kheun lagu meuti saboh karangan. Yoh masa awai keunangan gata, hana masalah adék lôn tuan. Ka lheueh tunangan geutanyoe dek, oh, pakaian barô ka lôn seudia. Keu uroe pesta ka lheueh lôn atô, peulamin dek di pré-pré gata. Meunyoe bit gata hana tatueng lé, peugah dek bak lôn beurita. Meunyoe bit gata hana taingat lé, peugah dek bék lôn keucewa. Lagu awai. Seupoh até nyang han hanco, dek mata biru tari lagée na. Teungoh lôn gaséh deungon lôn rindu, dek mata biru jiôh bak mata. Nyan lagu Gunong Gurtèe. Nyan lagu Dek Mata Biru. Jadi, óh ban takalon lagu-lagu awai, memang le teuingat keunangan bagi ureuëng-ureuëng muda. Karena lagu nyan jeuet saboh keuperingatan. Memang bermacam ureuëng, bermacam keujadian, bermacam aliran jiba ateueh peurmukaan donya. Meunoe uroe, meudeh óh malam. Maklumlah tanyoe udeb lam bumoe Tuhan, tanyoe manusia. Peue lom nyang neuboh uleh Tuhan. Neuboh pikeran di dalam dada. Neuboh pikeran keupada gata. Neuingat ngon até, neuboh lam pikeran. Óh lheueh jawaban nyan keuh meunan rupa. Meunurot tapeubuet wahé rakan. Nyan, gét tapeubuet, di Allah gét geubalah. Teumpat geukeubah dalam syeuruga. Meunyoe brok tapeubuet, pasti brok geubalah. Teumpat geukeubah dalam nuraka. Hana toe tulông poma meutuwah meunyoe Allah keubah dalam nuraka. Kareuna pakon? Masa lam donya le mungkar keupada Allah. Tapeubuet ibadah meusigoe na. Lalée tateumeusu tiep uroe Allah. Lalée tareupah hareuta inong janda. Kon meusyeh hareuta geutanyoe reupah, ngon nyan tateupah. Wahai syedara, kru seumangat rahmat bak Allah. Nyan keuh meunan geukeubah. Ma meunyoe lagée nyan galak, hai teungku bak meutuwah nyan hana peue tapeugah, pasti neuraka. Han mungken geujok syeuruga, kareuna tanyoe meusalah. Ibarat kisah tanyoe lam donya, tanyoe tateumeusu. Pat mungken keubeunaran hai teungku meutuwah ka teuntée geukeubah dalam peunjara. Han, tapi meunyoe geutanyoe até jih tabah, walaupun tateumeusu teungku meutuwah nyoe bacut lôn peugah yoh masa muda meuteuti, tapi bak watée tataubat ingat keu Allah, bak buet nyang salah teuba nyang hana. Nyan taubat nasuha teungku bak meutuwah. Kareuna dilée ngon Allah le tapeubuet desya. Yoh masa muda rupa cukôp paih ban buleuen 14, wahai syedara. Ramé gob turi Mesir ngon Meukah. Tamah lam Jeddah lé nyan u Mina. Ban bandum tinan gob turi kareuna geutanyoe gagah. Peulom ngon kaya, subhanallah. Hareuta limpah meulute laksa. Tapi kareuna dilée nyang beusalah, tapi óh woe tobat pada Allah. Óh akhé masa, óh ban remaja, berarti bukan dewasa, remaja. Ka tobat pada Allah. Tapi nyan beupah, bék lé riwang ateueh buet desya. Ubé na talakée amphon dilée bak Allah nyang ka beusalah deungon manusia. Hareuta tapulang, kadang geutanyoe meugah, nyang ata tareupah, ata bang baka. Tapulang mandum teungku meutuwah. Nyan barô geupeugah tobat nasuha. Jangan ingat lagi nyang mungkar pada Allah. Itu salah dalam agama. Kita tidak dikasih kalau begini. Yang pantas kita menjadi seorang muslim, kita nyoe rakan ibadat keu Tuhan, iweh uroe kasa. Peulom tanyoe ka lheueh geubang. Nyan beudôh adihai jak seumayang duha, jak seumayang asa dilée óh lheueh nyan. Na siat preh hai cuba ka mugrib ka teuka. Abéh uroe teuka mugrib, hana that treb teuka isya. Nabi Allah mata neupet padub lawét Yusuf hana. Nabi Yusuf dikurong haji dalam ranté lam peunjara. Meunan kisah ayah ummi yoh teujadi bak Nabi mulia. Nabi Yusuf rupa sam lakoe, sayang cut putroe Siti Zulaikha. Siti Zulaikha lakée meukawen, Yusuf hana tem gohlom trok masa. Yusuf masa nyan that muda seudang, wahé rakan rupa ban bintang buleuen purnama, ramé ureuëng di Mesir nibak masa nyan. Galak hana ban keu Yusuf mulia, tapi han jijeuet nyan na pasangan, wahé rakan Siti Zulaikha. Meunan keuh kisah bék tapeugah manyang, hasil keusimpulan tacok beusama. Allahu Allah, Allahu Rahman, Khaliqul Manan, Maha Kuasa. Supaya meundali bukti nyan ka trang, Yusuf meukawen lheueh nyan deungon Zulaikha. Siti Zulaikha geumat peuranan Mesir masa nyan, Yusuf lam teuma ka jeuet keu raja. Nibak masa nyan dua awaknyan peutimang neugara. Yoh masa nyan wahé rakan, rakyat masa nyan udeb hana lé hina, udeb ka mangat. Nabi Yusuf peutimang ibadat keu Tuhan hana tameulupa. Meunan keuh kisah wahé rakan, cok keusimpulan tanyoe beusama, walaupun lagak di Nabi Yusuf na geuseumayang ibadat keu Tuhan hana tameulupa. Allahu Allah, Allahu Rahman, Khaliqul Manan, Maha Kuasa. Mungkin nyoe Teungku ka treb 'oh noe dilée kamoe sampaikan. Insya Allah hai gurée lôn tuan, singoh bah laén kada. Kana ureuëng di lôn pi hai gurée kureueng sehat badan lôn. Neukalon tu lôn tuan hana paih suara. Maka oleh sebab nyan, wahé rakan, cacok keusimpulan bersama-sama. Sikon lôn piôh hana paih badan. Maka di dalam acara nyan, nyoe wajéb beuna, walaupun bacut seala kadar, insya Allah deungon lôn tuan jeuet neupeugah haba, walaupun bacut seala kadar, meunoe keu macam nyang tangieng lumpah. Karena kureueng sihat wahé bangatan, insya Allah teungoh laén jan pasti tatamong teuma. Alhamdulillah rahmat bak Tuhan, 'oh noe keuseumpatan gurée kamoe teumapa, meunyoe na panyang umu neubri lé Tuhan, bak uroe Teunin ukeue 'oh seubang meurumpok teuma. Lôn tuan Syekh Sofyan Lhong, seluruh kru kerabat kerja Aceh TV mengucapkan ribuan terima kasih kepada gurée-gurée lôn tuan nyang ka telepon keunoe dan kepada nyang ka peunyimak dalam seumapa nyan, insya Allah mungkin adik-adik lôn singoh pasti jeuet neupeugah haba sastra berbalas pantun nyan lagée nyan rupa. 'Oh noe kamoe sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambil dalam bismillah. Allah hai Nabi neupeugah keubira pucok. Una wilana dua. Allah pucok Rahman kubin atai. Hai ni wilani bamin. Paku